Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Reza Rahmanillah, student siswa ZAH Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia. Dalam kesempatan pada ITEC 2020 Proceedings ini, saya akan membentangkan paper saya yang bertajuk Amalan Kurikulum Sejarah dalam meningkatkan kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar sekolah menengah di Kota Tarakan, Indonesia. Kajian ini saya jalankan dibantu oleh supervisor saya, Profesor Abdul Razak Ahmad. Oke, kita mulai pada pengenalan. Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah menetapkan mata pelajaran sejarah sebagai mata pelajaran wajib dalam kurikulum 2013, yaitu kurikulum Pendidikan Nasional Indonesia, khususnya untuk sekolah menengah atas atau SMA yang berada di bawah naungan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Indonesia, baik sekolah menengah negeri maupun swasta. Kemudian mata pelajaran sejarah Indonesia di peringkat sekolah menengah atas adalah subjek wajib A, yang bermakna semua pelajar daripada pelbagai aliran, contohnya seperti aliran sains, sosial, bahasa, wajib untuk mengambil atau mempelajari subjek sejarah. Dan menurut Agustinova 2018, penetapan mata pelajaran sejarah sebagai subjek wajib ini baru berlaku pada kurikulum 2013 ini dan belum pernah dilakukan sebelumnya. Seterusnya, dalam kurikulum 2013 ini terdapat dua kompetensi atau kompetensi ini semacam skill atau kemahiran yang harus dicapai oleh pelajar, yaitu kompetensi inti atau KI yang merangkumi bentuk kualiti diri yang perlu dikembangkan pelajar. Kemudian kompetensi dasar atau KD yang merupakan subjek yang wajib dipelajari dalam mencapai kompetensi inti. Dalam hal ini KD bermaksud ialah mata pelajaran sejarah itu. Lalu KI dalam mata pelajaran sejarah, para pelajar diharapkan dapat memahami dan menerapkan konsep berpikir diakronik dan sinkronik. Ini semacam kemahiran berpikir secara kronologi. Kemudian kedua, menganalisis perubahan dan keberlanjutan dalam peristiwa sejarah. Ketiga, pelajar diharapkan untuk dapat menganalisis dan mengevaluasi sejarah perkembangan kehidupan bangsa Indonesia daripada pelbagai aspek kehidupannya sejak zaman praaksara sampai kepada zaman reformasi. Kemudian pelajar juga diharapkan untuk dapat mengolah maklumat, membina semula peristiwa sejarah atau merekonstruksi peristiwa sejarah di Indonesia, kemudian dapat menyediakannya dalam bentuk bertulis. Ini semacam pelajar diharapkan untuk dapat membuat kajian berdasarkan pelajaran. Seterusnya berkaitan dengan 4 kompetensi inti yang wajib dimiliki oleh pelajar dalam mata pelajaran sejarah. Sedikit sebanyak sudah merangkumi berkaitan dengan kemahiran pemikiran sejarah atau historical thinking. Menurut Hasan, pendidikan sejarah berkenaan dengan usaha untuk memperkenalkan pelajar kepada disiplin sejarah. Termasuknya ialah kemahiran berpikir sejarah tadi. Kemudian Tallinn 2015 menyatakan bahwa apa itu kemahiran pemikiran sejarah? Ianya merupakan proses kognitif yang memerlukan murid-murid untuk dapat meneroka ide dan fakta yang kompleks dan abstrak yang membolehkan murid untuk dapat memahami suatu aspek kehidupan manusia di masa silam sehingga hari ini secara kritik dan imajinatif.
Kemudian menurut Syarifah, Nuraini, dan Elizabeth 2010, kemahiran pemikiran sejarah atau historical thinking juga boleh merujuk pada proses menggunakan kemahiran berpikir kritis atau kemahiran berpikir yang lebih tinggi dalam kajian sejarah. Kemudian berkaitan dengan kemahiran pemikiran sejarah pula, Seixas dan Peck 2004 mendefinisikan kemahiran pemikiran sejarah sebagai suatu proses ilmiah dalam pembelajaran sejarah. Secara amnya, kemahiran ini ditakrifkan sebagai proses menggunakan maklumat sejarah, termasuk menguraikan konteks, perspektif, sudut pandang, dan fakta untuk memahami masa lalu. Kemudian dalam kajiannya, Seixas dan Peck menawarkan konsep kemahiran pemikiran sejarah yang lagi populer disebut sebagai the Big Six of Historical Thinking Concept. Apa saja elemen-elemen yang ada di dalam the Big Six ini? Ini dia. Terdapat 6 elemen dalam konsep kemahiran ini. Yang pertama yaitu historical significance. Ini contohnya seperti pelajar diharapkan untuk dapat memahami peristiwa-peristiwa sejarah mana saja yang memiliki signifikansi yang besar terhadap perkembangan negaranya, seperti itu. Kemudian yang kedua adalah primary source atau evidence. Ini kemahiran untuk memahami dan menggunakan bukti-bukti sejarah. Kemudian yang ketiga ialah cause and consequence. Ini memahami sebab dan akibat. Kemudian keempat, continuity and change. Memahami keberlanjutan dan perubahan yang terjadi terhadap sebuah peristiwa sejarah. Kemudian historical perspective. Dan yang terakhir ialah ethical dimension, yaitu pelajar diharapkan untuk mampu mengambil nilai-nilai, dimensi nilai etik yang ada di dalam sebuah peristiwa sejarah. Oke, kemudian berkaitan dengan penyataan masalah. Lalu bagaimana kesan amalan kurikulum 2013 dalam proses pembelajaran dan pengajaran di sekolah? Kemudian, adakah peningkatan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar? Pertanyaan ini muncul sebab kurikulum 2013 pada mata pelajaran sejarah sudah menunjukkan bahwa historical thinking skill atau kemahiran pemikiran sejarah merupakan hal yang penting dan perlu dikembangkan dalam pelajar. Terbukti dengan 4 poin kompetensi inti yang sudah disampaikan pada slide awal tadi. Lalu kemudian objektif kajian ini ialah untuk melihat sama ada perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina, aliran ialah sains dan sosial, kemudian jenis sekolah, negeri dan swasta. Lalu kajian juga akan melihat besaran sumbangan amalan kurikulum sejarah berdasarkan kandungan buku teks yang sudah disediakan oleh kurikulum 2013, kemudian berkaitan dengan kaedah pengajaran guru dan bahan bantu mengajar terhadap peningkatan tahap kemahiran pemikiran sejarah. Oke, kemudian berkaitan dengan metodologi kajian, ini dilakukan secara tinjauan dengan bentuk kajian inferensi. Kemudian reka bentuk kajian inferensi yang akan digunakan ialah ujian T, tidak bersandar, dan ujian regresi berganda. Ujian T bertujuan untuk melihat perbedaan pemboleh ubah terhadap demografi. Kemudian uji regresi berganda dijalankan untuk melihat perkaitan serta sumbangan yang diberikan antara pemboleh ubah tidak bersandar, yaitu kurikulum sejarah, dan hubungannya terhadap pemboleh ubah bersandar, yaitu tahap kemahiran pemikiran sejarah. Seterusnya, sampel kajian. Kajian ini dijalankan di Kota Tarakan,
Provinsi Kalimantan Utara, Indonesia. Populasi kajian terdiri daripada pelajar tahun 3 di 2 sekolah menengah atas atau SMA negeri dan 2 sekolah menengah atas SMA swasta. Lalu terdapat total sampel sebanyak 400 orang pelajar. Kemudian dibagikan kepada 3 jenis demografi, yaitu jantina, aliran, dan jenis sekolah. Kemudian instrumen kajian yang digunakan terdiri daripada 52 set pertanyaan soal selidik yang diadaptasi dan dibina berdasarkan teori kurikulum dan menyesuaikan kurikulum 2013 Pendidikan Indonesia. Dan kemudian pertanyaan berkaitan dengan kemahiran pemikiran sejarah disesuaikan dengan konsep KPS, Success dan PAC. Instrumen kajian pula telah disahkan oleh pakar pendidikan sejarah dan dengan nilai alpha Cronbach 0.88 pada soalan pengajaran sejarah dan 0.95 pada soalan tahap kemahiran pemikiran sejarah. Kemudian data akan dianalisis dengan perisian IBM SPSS versi 26. Seterusnya kita melihat demografi. Ini jantina. Pada demografi ini diperolehi sampel pelajar lelaki sebanyak 207 orang, 51,7%, dan pelajar perempuan sebanyak 193 orang, sebanyak 48,3%, dengan total sampel 400 orang pelajar. Seterusnya pada demografi berdasarkan aliran diperolehi sampel pelajar ilmu sains sebanyak 198 orang, yaitu 49,5%, dan pelajar ilmu sosial sebanyak 202 orang, yaitu 50,5%, dengan total sampel 400 pelajar. Kemudian yang terakhir ialah demografi berdasarkan jenis sekolah. Diperolehi sampel yang sama, SMA negeri sebanyak 200 orang, 50%, dan pelajar SMA swasta sebanyak 200 orang. Oke, kemudian dapatan kajian. Pada dapatan kajian bagian 1 akan diuraikan mengenai dapatan dalam menjawab soalan pertama, yaitu adakah terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina. Bagi menjawab soalan 1 telah dibuat hipotesis 0 yang akan diuji pada aras kesignifikan 0.05, yaitu tidak terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina. Kemudian dapat dilihat daripada hasil ujianti. Ini perbedaan tahap kemahiran pemikiran di kalangan pelajar berdasarkan jantina. Kemudian dapat disimpulkan daripada dapatan data dari jadwal 1 bahwa tidak terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina dengan nilai T 1.328 dan P lebih besar daripada 0.05. Itu di sini dapat kita lihat nilai signifikansi ialah 0.185 dengan skor min pelajar lelaki yaitu 3.609 dan pelajar perempuan 3.543. Oleh itu dapat diambil keputusan hipotesis 0 untuk gagal ditolak. Ini bermakna bahwa tidak terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina. Kemudian dapatan kajian kedua ialah untuk menjawab soalan kajian kedua, yaitu adakah terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan aliran.
Bagi menjawab soalan kedua ini telah dibuat juga hipotesis nol dengan uji pada aras kesignifikan 0,05 dengan hipotesis tidak terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan aliran. Kemudian kita lihat pada jadwal 2 dapatan dari ujian T. Didapati bahwa terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan aliran dengan nilai T ialah minus 2,670 dengan P lebih kecil daripada 0,05. Dapat kita lihat pada jadwal dengan nilai signifikansi 0,008. Dengan skor min, pelajar aliran ilmu sains ialah 3,511 dan pelajar aliran ilmu sosial ialah 3,642. Oleh itu dapat diambil keputusan hipotesis nol ditolak. Ini bermakna bahwa terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan aliran. Seterusnya, dapatan kajian kedua akan menguraikan berkaitan dengan jawaban soalan kajian ketiga, yaitu adakah terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jenis sekolah. Kemudian hipotesis pula akan diuji pada aras kesignifikan 0,05, yaitu tidak terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jenis sekolah. Kemudian kita lihat pada jadwal 3 kaitan dengan ujian T perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jenis sekolah. Didapati bahwa terdapat perbedaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jenis sekolah dengan nilai T ialah minus 2,099 dengan nilai P lebih kecil daripada 0,05. Dapat kita lihat dari jadwal ujian T, nilai signifikansi ialah 0,036. Dengan skor min pelajar sekolah negeri sebesar 3,526 dan pelajar sekolah swasta 3,629. Oleh itu, dapat diambil keputusan hipotesis nol SO3 ialah ditolak. Ini bermakna bahwa terdapat perbedaan yang signifikan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jenis sekolah. Kemudian untuk dapatan kajian ketiga akan dihuraikan mengenai dapatan dalam menjawab soalan kajian keempat, yaitu adakah terdapat hubungan yang signifikan amalan kurikulum sejarah berdasarkan kandungan buku teks, kaedah pengajaran guru, dan bahan bantu mengajar terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar. Kemudian bagi menjawab soalan kajian keempat telah dibuat pula hipotesis nol dan diuji pada aras signifikansi 0,05 dengan hipotesis ialah tidak terdapat hubungan yang signifikan amalan kurikulum sejarah berdasarkan kandungan buku teks, kaedah pengajaran guru, dan bahan bantu mengajar terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar. Oke, kemudian jadwal 4 menunjukkan analisis variance stepwise daripada uji linear regression. Terdapat 3 varians. Pertama, dapat kita lihat pada nilai F 80.694 dan nilai signifikansi ialah 0,000. Ini ialah kaedah pengajaran guru. Kemudian yang kedua, nilai F 49.654 dan signifikansi 0,000. Ini ialah kandungan buku teks. Kemudian
nilai F35629 dan signifikansi 0.000 adalah BBM atau bahan bantu mengajar. Daripada dapatan analisis varian sini dapat dikatakan bahwa ketiga-tiga varian sudah memenuhi atau dapat dijadikan peramal dalam melihat perkembangan atau hubungan dari pemboleh ubah kurikulum sejarah terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah. Kemudian kita teruskan pada dapatan ujian regresi linear berkenaan dengan sumbangan amalan KPS berdasarkan kandungan buku teks, kaidah pengajaran guru, dan bahan bantu mengajar terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah. Dari tiga varian, yaitu kaidah pengajaran guru, dapat kita lihat dalam nilai R² ialah 0.169. Ini bermakna kaidah pengajaran guru memberikan sumbangan sebesar 16.9%, kemudian kandungan buku teks 0.200, nilai R² dia menunjukkan sumbangan sebesar 3.1%, kemudian bahan bantu mengajar memberikan sumbangan sebesar 1.3%. Itu dapat kita ambil kesimpulan bahwa terdapat pengaruh yang signifikan antara amalan kurikulum sejarah terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar, dengan catatan kaidah pengajaran guru menyumbang sebanyak 16.9% dengan nilai beta 0.346, nilai T 8.983, dan nilai signifikansi sebesar 0.000. Makna signifikansi dia lebih kecil daripada 0.05, dan R² sebesar 0.169. Kemudian kandungan buku teks menyumbang 3.1%, nilai B 0.192, nilai T 3.955, dan nilai signifikansi 0.000. Ini juga lebih kecil daripada 0.05. Dan R² ialah 0.200. Kemudian bahan bantu mengajar menyumbang 1.3% dengan B sama dengan 0.062, T sama dengan 2.503, signifikansi 0.013, dan R² ialah 0.213. Ini bermakna bahwa terdapat baki peratusan yang lain sebanyak 78.7% yang mempengaruhi dan tidak diambil kira dalam kajian ini. Kemudian dapatan pula menunjukkan hipotesis null HO4 bahwa tidak terdapat hubungan yang signifikan amalan kurikulum sejarah berdasarkan kandungan buku teks, kaidah pengajaran guru, dan penggunaan bahan bantu mengajar terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar adalah ditolak. Daripada dapatan regresi tadi, dapat dibuat persamaan regresi seperti di bawah ini, yaitu Y sama dengan 1.715/0.411 X1 darat 0.197 X2 darat 0.128 X3 dan darat 0.201, di mana Y ialah tahap kemahiran pemikiran sejarah, X1 ialah kaidah pengajaran guru, X2 ialah kandungan buku teks, X3 bahan bantu mengajar. Kemudian
nilai konstan ialah 1.715, kemudian standar error ialah 0.201. Oke, kemudian rumusan. Kajian ini mendapati bahwa tidak terdapat perbezaan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar berdasarkan jantina, manakala terdapat perbezaan tahap kemahiran pemikiran di kalangan pelajar berdasarkan aliran dan jenis sekolah. Kajian pula mendapati bahwa terdapat sumbangan sebesar 21.3% amalan kurikulum sejarah terhadap tahap kemahiran pemikiran sejarah. Lalu masih terdapat baki sebanyak 78.7% variabel yang mempengaruhi dan tidak diambil kira dalam kajian ini. Pada pemboleh ubah kurikulum sejarah, kaedah pengajaran guru didapati memiliki sumbangan terbesar, yaitu 16.9%, dibandingkan dengan kandungan buku teks dan bahan bantu mengajar. Dapat dikatakan bahwa kaedah pengajaran guru memiliki peranan penting dalam usaha untuk meningkatkan tahap kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar. Kemudian dapatan kajian pula selaras dengan kajian yang dijalankan oleh Supatini, Wianarti, dan Yulifar 2006 yang mendapati bahwa kaedah pengajaran guru serta kemahiran dalam penggunaan bahan bantu mengajar dapat meningkatkan kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar. Kajian Rismaya 2018 pula menyatakan bahwa dengan mempersiapkan rencana pengajaran dan pembelajaran bersesuaian pula memiliki peranan penting dalam membina kemahiran pemikiran sejarah di kalangan pelajar. Kemudian perbezaan tahap kemahiran pemikiran sejarah yang ada pada pelajar berbeza aliran dan jenis sekolah pula menunjukkan bahwa pelajar dengan aliran ilmu sosial lebih memiliki tahap kemahiran pemikiran sejarah yang lebih baik. Begitu pula dengan jenis sekolah, didapati bahwa sekolah swasta dapat meningkatkan tahap kemahiran pemikiran sejarah pelajar dengan lebih baik daripada sekolah negeri. Ini dapat diartikan bahwa kualiti pengajaran sejarah di sekolah menengah atas swasta lebih baik daripada sekolah menengah atas negeri di Kota Tarakan. Lalu pentingnya mata pelajaran sejarah sebagai instrumen pendidikan merupakan hal yang signifikan dalam pembentukan kemahiran berpikir yang baik bagi pelajar. Penerapan pembelajaran yang baik sepatutnya mampu meningkatkan kemahiran pemikiran sejarah yang menjadi maklumat daripada pembelajaran sejarah. Pembinaan kurikulum sebagai alat pembelajaran pula perlu disesuaikan dan diamalkan dengan lebih kreatif lagi oleh guru-guru sehingga ianya dapat meningkatkan minat pelajar dalam pembelajaran sejarah yang hingga kini selalu dianggap sebagai mata pelajaran yang membosankan. Oke, itu saja kajian ini. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.